Hnub no peb yuav mus noj ntses hav zoov, peb yuav mus txhom ntses hav zoov. Kib, Kib, koj mus dab tsi? Ntses. Qhev, koj mus dab tsi Qhev? Koj pab tsi? Txhom ntses. Kib, zaum zoo zoo na, tseem tshuav neeg coob coob na. Seb kua nab kuab ni los. Wb txiv kiag pem suav pog nyab no thiab. Thaij cia lwm hnub peb laus peb thiaj tau saib na, ib zaug hauv lub neej na. Mus noj ntses tham mas xaj na. Ib dab tsheb puv nkaus. Tshooj kiag, tshooj kiag ob lub thoob dub. Muab lub kaus mom kuv tus me tub ntoo saib koj twb roo kaus lawm na. Tsam tshav kub kub kuv tus me nyuam tsis xav npais. Mus. Pais, peb mus noj ntses. Peb mus noj ntses. Sawv niam, sawv niam dab hnav puag kuv tus me tub. Laib ces niam, zom niam. Ab thiab Khe peb mus noj ntses. Ib pliag peb txhom ntses peb mam thaij nej saib. Kib, mus dab tsi? Mus txhom ntses tom roob ris. Muab Khe lawv ua mab qus pem teb no, tav no lawv mam pom tib neeg tuaj. Heev tas tas yom. Yog, heev heev. Txog rooj teb no mam muaj xam nyas. Peb tuaj txog na. Peb tuaj txog kiag tus kwj ha no ces peb tuaj muab ntses hauv no. Lawv muab tau ib tug roob ris lawm. Thoob muaj mas niam muab thoob saum dab tsheb los. Peb lub thoob lias muab los. Ob niag cai pem hauv pem as. Cai kiag pem hauv pem ces peb txhom zaj pem los rau zaj ntawm no xwb ces txaus heev. No, peb phov phov pem hauv no nram no daj daj. Ob niag ntes tau ib tug roob ris, thov cai. Me ab, me ab, koj hlais koj xaiv khau los? Ua zoo cov pob zeb no hlais koj ko taw na. Txhob haus cov dej koj tsis zoo haus. Tau ib tug roob ris. Meb lam heev xwb meb tseem ntshai roob ris. Me nyuam ntses qav taub los? Qav taub nyob no. Tso, muab me saib, me tus ab ntes ntses. Ua nws tab tom ua qav soj, tab tom ua qav ua tes ua taw. Nej tuaj tsi? Hais tias tuaj dawj khauj khaum no tab tsis muaj li os. Tuaj dawj khauj khaum thiab cais ntses no tab mas xyov pem thab muaj li. Nej tuaj txhom ntses leev thiab cais ib pliag seb nej ntes puas laib ntses leev na. Ib pliag seb lawv tseem cais lawm seb puas tu puas laib. Cais ces peb yuav muab ntses leev hauv tus dej no. Nyab muab tso hauv lub thoob ntawm khe ntawd, tso hauv khe lub thoob. Khe rau qhov dej rau, Lucky paub tshaj, Lucky tias kom rau dej rau no. Lucky rau khau me Lucky. Rau khau me. Ib ntsis pov zeb hlais koj ko taw lawm, xab kawg me. Koj tuaj tsi os? Tig los no. Koj muaj tsawg xyoo los? Hais lus nrov. Rau xyoo peb tuaj txhom ntses pub pem Nas Phoo me no. Khe koj ua tsi os Khe? Khe, Khe koj ua tsi os? Khe. Ob tug Khe no mas nws xoom cai ntses thiab xoom cai khauj khaum, nws tsis xav hais lus zoo twg lawm. Hlob thiab niam thiab cov nyab thiab cov niam tais thiab. Koj saib niam tais mos mas zoo siab tshaj plaws. Niam tais mos mas zoo siab tshaj plaws, luag ntxhi xwb. Yaj, koj niag me nyuam quaj suab twb tsis nrov li, sawv puas txawj quaj na. Tau lawv cais tas mas neb tsa li ko neb thiaj pom. Lawv tseem mus cais pem thawj pem ne. Xyov ob niag nqa ntaub los nqa dab tsi li. Ob niag lij rau pem lawm xwb ces peb nyob tos dej tu peb mam khaws. Lawv muab teev kom tu. Lawv khaws tsuag tsuag cov no ua ib kab ces muab daim ntaub pua kiag, ces muab cov Ua ib tug me nyuam poj ntxoog no. Thaij mus thaij los na ho pom ib tug poj ntxoog os. Kuv coj nej mus saib poj ntxoog os. Ib tug me nyuam poj ntxoog ntxhov hauv no na. Koj tuaj dab tsi? Pes yos koj yawm? Koj mus yos cas tau koj yawm mus no pem poj ntxoog xwb lauj ne. Koj tuaj dab tsi os? Ib pliag koj yawm mam lug. Tus no me nyuam Hmoob Lees na. Tus me nyuam Hmoob Lees no mas ntxim hlub tshaj na. Cub pas. Me ab, koj txhob de no tsam cov no tom koj tes na, txhob dam tsam tom koj tes os, cov no tom tes khaus khaus os. Khaus khaus os, txhob kov. Ua lawv twb mus ua pem dej nrog nrog los ib ntsis peb laib khaws os. Es koj tsis mus nqa txuas saum dab tsheb los ntov Paj Tsawb wb saib ho. Muab cov nqa txuas tuaj ntov Paj Tsawb. Lub sij hawm uas tsis tau khaws ntses no ntov Paj Tsawb liab. Lub Paj Tsawb nyob puag saud, lub Paj Tsawb nyob puag saud no. Wb yuav ntov lub Paj Tsawb saum no rau nej saib os. Ob niag tau ib tug ntses, ob niag qw mus ntawd na. Roob ris los. Tau tus loj kawg los. Tsuag tsuag me ab, nqa lub thoob mus rau roob ris nrad. Seb Khe mas mob siab tsis mob siab, kiag lub siab quaj dig. Me ab, zoo tais tes na tus ko na. Nws tias nws tuaj nrhiav koj. Kuv tias koj tuaj dab tsi no, nws tias kuv mus nrhiav kuv yawm na. Tsuag tsuag tau ib tug pem no thiab me ab nqa thoob los. Tsis muaj kho muab thoob los me mam nqa mus rau. Tau roob ris hauv no. Me ab nqa rau koj, twb tsis xaij koj li, me mam nqa mus tsam kho tsam pob zeb hlais koj qhov taw muaj muaj pob zeb. Ob tug thiab ib tug qas, ib tug qas tau. Tau lawv cais no tas peb khaws tau mas peb mam thaij nej saib os. Nqa mus rau me ab. Coj no, coj no, coj no, coj no, nqa tsam nchuav ces dim lawm lawv cem koj. Hnub no ces peb coj niam tais, peb ob tug niam tais los tim Meskas los thiab ib tug niam laus los tim Meskas los na. Peb coj lawv tuaj noj ntses pem hav zoov no thiab peb tuaj cais ntses na. Peb tuaj cais ntses. Twb yog lawv mus cais pem thiaj nrog nrog niam tais. Lawv mus tauv pem lawm, lawv mus kov pem lawm thiaj nrog nrog. Dej tsis los ces tsa tsuag tej pob zeb no ces. Niam tais txhom lawm, niam tais pom ib tug ntses no, niam tais rhiab rhiab no ntses khiav, ntses khiav mas ntses luag luag niam tais. Ntses tias cas khav tuaj tsa luag no, luag nti nti tseem ntshai luag thiab. Ua koob cw, koob cw me ab tsuag nws thiab. Tsheb niam tais ces muab koob cw hem hem koob cw khiav tas, nws tsis laib koob cw kom khe nkawd nte xwb os. Ntshai ntses thiab ntshai kab cw. Cas mus tsa tsa pob zeb no ha pom ntses na ha cav khiav tias. Yog nej muaj dab tsi cug nrad mas nej thiaj tos dej tu tu. Niag roob ris no khiav nkaum lub qab zeb twg ne? Ua, qhov roob ris tiag yog qhia yog. Muab dej rau ces tawm los yog. Khe os, zoo roob ris tom koj khe os. Khe, nws los tshab nram no los a, seb puas muaj, seb ub pob zeb loj li loj xwb. Muab los, muab lawv ntses. Me ib tug cw no ne me, koj tsis pom tus cw no na. No na, ua tom tias, ua nws tom kuv thiaj tias. Me koj saib nws tom kuv thiaj tias nws tus ciaj dam kiag no. Ua nws muaj zog xwb os. Ua tus koob cw na, koj saib, tsis kab puas tus no cw os. Loj tsawv, kuj luag ntiv tes tsw qab ho tab sis mas twb os. Ces nws yuav txawj khi dawb los kuv yeej muab nws txhom kom tau los noj xwb ntag mas. Yog, twb ntsis nws puas pom nws ntab ntab los khaws nws. Tus me cw no, ub tom txhia tes no. Khe mob siab tshaj yog khe yog. Khe puas xwm ya ntxiag los xauj thiab. tias mas nej yuav tsum tau cov nyuag hnab uas zoo li lim kas fes ntawd tuaj es pom qhov twg ces muab lub hnab tib. Ntawm koj ne, me laib. Ne, no nws tus ciaj dam kiag no. Tsam poob. Ua, nws rov qab tom kuv tes lawm. Ua, tab sis tshuav tus ciaj me xwb nws tsis muaj zog lawm. Ua koob teb no. Tsuj tsuj. Koj ua li niam, koj ntshai thiab thov tso kuv, kuv mam khaws na. Tom me. Paj tsawb, yuav los ntov cov paj tsawb no na. Ib lub nyob saum no na. Loj loj no, loj loj li ploog no. Ntawm cov paj tsawb no, tos lawv nqa riam los tso. Ib no ces muab ntses tag lawm ces wb yuav los mus ua, rov qab los cai nram no ntxiv los. Ntses ntau tiag. Ua ib lub paj tsawb tim no thiab. Paj tsawb loj kawg. Paj tsawb ntau tas tas. Ib lub saum no thiab. Wb mus de kaus suab na, de kaus suab ntov paj tsawb na thiab no. Loos yuam kev txhawj. Ib lub saum no paj tsawb na, ntau tiag tiag. Es lub kawm tuaj de ntshe. Tsis tau. Ua dej los hlob, lawv tso dej pem los khiav, khiav, khiav nce lawm saud, lawv tso dej los lawm. Nce lawm saud, nce lawm saud, lawv tso dej pem los lawm. Peb tuaj, peb tuaj cais ntses, peb cais pem hauv pem, peb ntes puag pem hauv pem thiab no lawv tso dej los. Loj tas tas. Hlob khiav, khiav puag tim ntug. Ntses, nej ntsia qhov dej no, zoo hoi tas tas. Ua, dej los khiav. Dej los, dej los tas tas. Niam nyab, dej los khiav. Koj ntov paj tsawb los? Koj ntov paj tsawb los? Koj tsis nqa kaus liag tuaj es. Tsis nqa kaus liag tuaj es ntov paj tsawb, paj tsawb ntau tshaj. Ua cas cov txiv tsawb no ua xim muag zoo nkauj li. Ua cas cov txiv tsawb no xim muag zoo nkauj luaj li os. Ua yau, twb qhua mas txiav yav saud thiaj tau chaw nqa no. Peb tuaj noj khoom tham mas xaj. Khoom tham mas xaj de kaus suab. Lawv twb, cas tias, ob niag twb de cov mos mos tas os, kuv lam ua txuj los de ob lub no kom khw rau nej ntsia xwb. Zoo nkauj tiag tiag. Sab tiag tiag. Dej no ces nyab, lub me ntev ntawd ne, ntawm koj xav tais koj tuav koj na. Tso ntawm koj tuav tom ntej no. Kuv hla tus dej no, peb muab cais peb tso los dej nro nro xwb. Ub, mos niam, phav ib leeg ntau li ntau no yog. Phav ib leeg mos mos yog. Dej tsis muaj ib co nqaij nyuj. Ub yog, dej muab ua pib no. Ua kees khoom lawm. Xab ub. No na, kuv hais ib lub paj tsawb nyob no na, nyob tsob no, tsob me me no, lub me me no na. Koj niag thaub los ntov lub no. Paj tsawb ntau li ntau yog. Peb mus txhom ntses los, peb yuav los tso peb cov ntses nej saib na, me ab no me ab. Ua, ua, tau dab nav tsis tau luag los ob niag choj no sab sab. Tau dab nav tias peb coob coob hnyav hnyav no, nws twb tawg tawg poob rau hauv. Ha, hais tas koj mus dab tsi los? Los, koj mus dab tsi los na? Mus txhom ntses los los? Ok, dej mas loj tsis loj li os yom. Pas ntses. Txhais tau hais tias, muaj ob lub hnub lawm sab no ne. Ob lub hnub lawm koj yuav yuav txiv tshiab ces yuav lauj. Ua, tsob pas cas pas no zoo nkauj kuj zoo nkauj li os mos. Ua, tom qab uas peb ntes tau tas lawm ces peb kuj coj los ua noj rau ntawm teb os. Ntawm no yog cov ntses thiab cov khoom uas hnub no peb mus nrhiav tau los na yom. Thov txim ntau ntau niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm peb coj los ua noj no, no ces nws ho tsis muaj leej twg ua mus koob thaij rau kuv na, ces kuv thiaj li thaij tsis tau video rau nej saib. Tiam sis mas cov khoom no yog cov khoom uas hnub no peb nrhiav tau na, ces ntawm no kuj yog tais paj tsawb qaub uas kuv ua qab tshaj plaws na. Los rau peb cov cw thiab cov ntses ces peb kuj muab qhwv nplooj ci tau zoo li no. Ces no yog pluas mov uas hnub no peb nrhiav tau na.